Rashid Xojasovlar shańaraǵındaǵı tórt uldıń tuńǵıshı edi. Onıń tákirarlanbas hawazı xalqımızdıń ruwxıy dúnyasında álleqashan óz ornın taptı. Talantlı qosıqshı 1985-jılı 12-sentyabrde Nókis qalasında tuwılǵan. Paytaxtımızdaǵı 27-sanlı orta mektepti pitkergen soń, kórkem ónerge ıqlas Rashidti Nókis mádeniyat hám kórkem óner kolledjine oqıwǵa jeteleydi. Rashid Ájiniyaz atındaǵı Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutınıń pedagogika fakultetiniń muzıkalıq tálim qánigeliginde pitkeriwshi kursta oqıp atırǵan edi. Óziniń az ǵana ómirinde Rashid kóp nársege úlgerdi. Oqıdı, ullı ustazlardan sabaq aldı. Shańaraq qurdı. Ómirlik joldası Aygúl menen Diyarbek atlı bir ul, Nursulıw atlı bir qızdı tárbiyalap atırǵan edi. Eń baslısı, jaǵımlı xosh hawaz iyesi ózi ushın bárinen qımbat bolǵan xalqımızdıń ıqlasbentleriniń júrek tórlerinen orın iyeledi. Ele studiyamızǵa kelip, jazıp úlgermegen qosıǵında Rashid bul ómirge, hámmege, hámmege óz ırazılıǵın bildirgendey edi. Ákem asqar tawlar úlgisi boldı. Anam mehrim, ómirim ullısı boldı. Perzentlerim menen qushaǵım toldı. Táńirim, ómir jibin baylattıń maǵan. Ákem asqar tawlar úlgisi boldı. Anam mehrim, ómirim ullısı boldı. Perzentlerim menen qushaǵım toldı. Táńirim, ómir jibin baylattıń maǵan. Jay berdiń xalqımnıń kewil baǵınan. Shaǵladım, shaǵladım kelsem haǵınan. Yosh berip búlbiller párwazlarınan. Qanatlı qosıqlar saylattıń maǵan. Jay berdiń xalqımnıń kewil baǵınan. Shaǵladım, shaǵladım kelsem haǵınan. Yosh berip búlbiller párwazlarınan. Qanatlı qosıqlar saylattıń maǵan. Usındıń opadar ómirlik joldas, olsız kúnlerimniń mazmunı bolmas. Íǵbalım hám baxtım, jollarım tutas, ómir baǵlarıńnan saylattıń maǵan. Usındıń opadar ómirlik joldas, olsız kúnlerimniń mazmunı bolmas. Íǵbalım hám baxtım, jollarım tutas, ómir baǵlarıńnan saylattıń maǵan. Haqıyqat bar jerde jalǵannıń barın, doslarım bar jerde dushpannıń barın, arzıwlar bar jerde ármannıń barın, ómir, sen bárshesin ańlattıń maǵan. Haqıyqat bar jerde jalǵannıń barın, doslarım bar jerde dushpannıń barın, arzıwlar bar jerde ármannıń barın, ómir, sen bárshesin